Chukti thangnai 15 tarik April Kumarghato deshni Swarashtra Montri Amit Shah ji, chwng joto moncho o tongo. Jur golai khorang kotor khe bo saka, "Hum pe bharosa rakho." Tiprasa agreement khaimani, Tiprasa accord khaimani, Tiprasa rok thangnani joto dabi no aro tongo. Aboni kok de ba abo mixan kok se. A sorkar no tubuyawi chwng je CPM kwmai tongmani, a CPM jodi thansari tubukhai, chini kwpalo tane danga wngnai. 80 jon danga khaika Shankar Babu to ছিলেন তখন। Tribal Sabroom jaite pare na. Sabroom borok bisingo habrakya. Agartala thangrakya. Onek borok yago da bai tanjak tingwi kwsa sogwi nogo thwi ma thangkha. Sohoro thangrakya. Sabo khlaikha? CPM party. Jotodin borok sorkar phaikha, todin danga phnangkha. Tangwi wansa Tiprasano ta milidi. Tiprarok phai sapaio. Wansa chai sebaikha sab. Chwng gonomukti ma khainai. Nwng gonomukti khai tam tubukha? আর বাঙালিকে বলে, ট্রাইবালরা সব দখল কইরা রাখছে, বাঙালির জন্য জায়গা নাই। Tipra Mothani sutro aboya. Tipra Chwng oro jodi tei 1-1.5 ghonta tongkhai, a baja khaimani hai baja chwngno chanai hinwi. Chwng joto a baja khanai. Kuno dorkar kwrwi. Chini kok thaisano chwng thansa ma tongo. Chini kok chwng thansa tongwi Delhi tini chini khorang khwnakha. Chwng onek proshno khai, Shankar Babu খুব ভালোভাবে বলেছেন, Tiprasarokno thogo bai. O kok ya kok, u kok, hai kok sai thogo. Kintu Tipra Motha ba BJP, even IPFT, naina thangkhe chwng ja sao chwng abo khlaina chesta khaio. Maharaj, norok onek din age, 3 bochor age, Maharaj বক্তব্য রেখেছিলেন যে कोई भी पार्टी अगर लिख करके देता है, तो हम वो पार्टी के संग रहेंगे। Abo sakha, BJP party chwngno swi rikha, party ya sorkar chwngno swi rikha je Tiprasarok ADC o jara tongnairok norokno mwthangnani bagwi norokni political rights, land rights, culture, identity, language, norokni somosto kichu odhikar no chwng tamaisa tisawi tongo. Amo borok kok kaham kwrwi hai. Tabuk abono CPM rok, bishesh bhabe borok sao, abo ekta thailik bwlai, kola pata. Tamo tong ba aro hai. Are ekta ondho borokno, oro khatao swijak tongma ekta nirokkhor borokno, omo pori di khe bo pori de man, bini bagwi to omo andra gundra nwngnai ondhokar. CPM kuno dino Tiprasani problem no mokol bai nai naiya. Thokok ka suru hai. 35 bochor, 10 bochor Nripen Babuni, 5 bochor Dasharath Deb, abar Manik Sarkar 20 bochor, 35 bochor CPM thokok khai. Congress, je Congress bai borok gyan khalai khe, Shankar Babu to Congress ni chilen. Congress bo 30 bochor thokok khai Tiprasa rok bagwi. Shankar Babu ta bolcho. এটা কত সুন্দর লাগে, ভালো লাগে যে সত্য কথা উনি বলেছেন, একজন বাঙালি তিপ্রাদের জন্য উনি বলেছেন আজকে, একটা Tiprasa chini bagwi, Tiprani bagwi kok saya, Shankar Babu ক্যামেরার সামনে বলেছেন, Tiprarokno CPM rok thokok kabo. Bo muchungya bai. Mo duita party 65 bochor thokok khai. Thokokmang, thokokmang. Tiprasarok jokhon bujikha, Purbo Tatka Tulsi soho sara Tripurani borok jokhon bujikha, mo thokainai rok bai chwng tei tongliya. Tabuk tam sabai borok. Vote ta rwdi. Kriti Devi Debbarma no vote ri tam manna hai samle borok. CPM no swngdi, Shankar babu apni জানি না আপনার মনে আছে কিনা, 72 বছর, 1952 সাল থেকে এমপি তো ত্রিপুরা রাজ্যে, 2024 অবধি 72 বছরও communist party ni MP 53 বছর দিল্লি o thangkha. আপনারা হিসাব করেন না। দশরথ দেব থাকা 21 বছর। বাজুবন রিয়াং, না, আমি পূর্ব ত্রিপুরার কথাই বলছি। বাজুবন রিয়াং থাকা 25 বছর, 46 বছর। জিতেন্দ্র চৌধুরী গেলে 5 বছর। 51 বছর শুধু কমিউনিস্ট পার্টি দিল্লি o thangkha. Kuno sani tutukha. Je ADC o chwng tini bwchalai tongo. O ADC sanlai phuru parliament o jokhon bhuta-bhuti wngo, Bajubon Reang Delhi o tongnani kok CPM ni MP Roisa Bari thangwi mwswi kok chai tongo. Radio o jokhon khobor phaikha je Tripura o miya horo bhuta-bhuti khlaiwi Tiprasa rok bagwi ADC wngkha. Bajubon no thangwi bini mutwino police guard thangwi saikha, "Sir, sir, khub tongthokmani kok, Tiprasa rokni bagwi ADC ghosona khaijakha, ahai diba?" Ahai se swngbo. A party ni chwng purbar wngwi tongo. Ebong tini Shankar Babu hai sahos khlai Manik Sarkar satong hai. Manik Sarkar amalo tamo wngkha? Manik Sarkar ni amalo 40,000 Tiprasa rokni backlog, এটা আমার বানানো গল্প না। আমি শঙ্কর বাবুকে সাক্ষী রেখেই বলছি, 40,000 Tiprasa bekar ni backlog Manik Sarkar rilangliya. Bo jodi Tiprasa no hamjakkhai, bo rimangla khamu abo. Manik Sarkar Tiprasa no hamjakya wngwi no 40,000 bekar ni manthai chakri no bo rilangliya, abo Ingraji bai backlog hwnwi. Aro Manik Sarkar tini sao, Tiprasa rokni asol bondo khe CPM se tongo. Ar jodi ar CPM no twi phaikhai, 40,000 ya te 4 lokho bekar swnamwi Tiprasa rok tini suit kanjak, jeans kanjak, Bamfront sorkar te 20 bosor oro tongkha, suit yakarwi pudri ma kannai chwng, pudri, pudri, chini pudri tongla. Abo se pudri khai. Are Maharaj dikhi bokhorok nosto wngkha. একজন মহারাজ, আরে শঙ্কর বাবু জানেন মহারাজদের কি হারে সম্পত্তি, কি জীবনযাপন করতে পারতেন। একজন মহারানী bini bibijwk Kriti Devi Debbarma, drone ke drone jagani malik borok, 100 কোটি টাকা ওনার সম্পত্তি উনি দেখিয়েছেন। Koijon Tiprasani 100 কোটি সম্পদ tongdo yak tisai sala? Kebni kwrwi. Amswk suk buk khai tongnai bwrwi. Chhattisgarh o bini bwsaino bujok kha bo. Jani Tripuran borok rok, ADC tongnai borok rokno o CPM khainai, Congress khainai rok thokogwi tongo. Abono thangwi protibad khaitani ang Kriti Devi Debbarma bo Tripura thang samung tangnai. Tamno oporad wngkha? Ang hwno, मैं महाराज को बोलना चाहता हूँ, मैं महारानी जी को बोलना चाहता हूँ। Teibo chini Rajkumari rok kaijak thangnai phataro Nepalo, Biharo kaijak thangnai rok jotto Maharani oro phai Tiprasa rok bagwi samung tang phaina wngthung hai te. Aphuru se chini borok teibo develop wngnai. Khoroksa phaimano se kirijak borok. Ekjon se phai kule, teibo tong kule chini. Chini Maharaj ni bini piyaijwk, orthat bini pi, bobo to Gujarat ni Kutch no thangwi kaijak. Amtwi hai kwbangma chini Rajghoranani Rajkumari rok Maharani wngwi tongbaikha buini hao thangwi. A borok rok jokhon khorang yachakna arombo khaikha, CPM ni a neta rok, thachika Shankar Babu bumung saka, a neta rok borok sio, taklai parliament nirbachono Purbo Tripura o CPM ni prarthi ni jamanat jobdo wngthanai, CPM tei o hao tongla borok sipai khe. Chwng ki vote jitinani bagwi da boktita rwlai tong? Ki Somor babu? আমরা কি ভোট জয়লাভের জন্য বক্তৃতা দিতে আছি? Chwng boktita ri tongo North East ni bisingo Purbo Tripura ek nombor record twi chwng jitinani bagwi se chwng tabuk prochar khai tongo. BJP bai Tipra Motha vote khaikha hwnkhe 12 lokho vote borok rikha hwnkhe 8.5 lokho vote chwng mano. Just juk khaikhe. BJP bai Tipra Motha milimani ulo eto hare borok BJP Tipra Motha o jogdan khlaina chengkha. Tei ontoto 1-1.5 lokho chini haino bang thanai. Ahai khlai jodi hisab khainai khai, Tripura rajyo chwng record ya, sara Uttor Purbancholo Tiprasa BJP ni thansa bai ek nombor record srishti khai chwng vote o joylab khai. Tabuk o CPM rok borok desh ni khobor narwkya. O phai to borok thokok na, eta to amar kotha na. Sara desh o taklai সমীক্ষা খাইছে। Daily Hunt একটা news agency. আমি challenge ছুড়ে উঠছি। Chwng Manik Sarkar chwng haiya. Oro taka tulsi borokno thokogwi kok sawi. Aro bathang mangnani mo kok chwng saya. Daily Hunt পত্রিকায় বলেছে, দেশনি 64% borok Narendra Modi no tewaisa prodhanmontri naina muchungjago, 64% borok. Ar Rahul Gandhi no 21% borok. Koi 64 ar koi 21. 77 lokho borokno proshno swngwi mo jawab mankhai. Abo norok chinta khlaidi je Communist Party bo sara Bharatborsho theke kwmate kwmate Tripura o to kwmai thangjanai borok. A CPM party ni uklogo tongwi chini borok tam lab wngnai, chini borokni tokhonoi lab wngnai. Modi ji tritiyo bar prodhanmontri wng phaimani pore chini agreement wngnai, o chukti taratari jokhon implement wngnai, Tiprasa ni lab. Je borok rok chini o chukti ni se gosiya, borok to gosiya bwlai khe kola pata, এর মধ্যে কিচ্ছু নাই, নিজেরা তো কিচ্ছু খাইয়া borok. Kintu bui je chukti khaimani, a chukti no mani. Mani kok deba. Chukti o thangnai 15 tarik April, Kumarghato deshni swarashtra montri Amit Shah ji, chwng joton moncho o tongo. Jur golai khorang kotor khe bo saka, "Hum pe bharosa rakho." Tiprasa agreement khaimani, Tiprasa accord khaimani, Tiprasa rok thangnani joto dabi no aro tongo. Abani kok deba abo Amit Shah ni kok saka. A sorkar no tubuyawi chwng je CPM kwmai tongmani, a CPM jodi thansani tubukha, chini kwpalo tane danga wngnai. 80 jon danga khaikha, Shankar babu to ছিলেন তখন। Tribal Sabroom jaite pare na, Sabroom borok bisingo habrakya. Agartala thangrakya, onek borok yago da bai tanjak tini kwsa sogwi nogo thwi ma thangkha, sohoro thangrakya. Sabo khlaikha, CPM party. Jotodin borok sorkar phaikha, todin danga phnang khai tangwi wansa Tiprasano tangwi Tiprarok phai sapaio, wansa chai sibaikha sab, chwng gono mukti ma khainai, nwng gono mukti khai tam tubukha. আর বাঙালিকে বলে, ট্রাইবেলরা সব দখল কইরা রাখছে, বাঙালির জন্য জায়গা নাই। Tipra Mothani sutro aboya, Tipra Motha ekta sutro sao, বাঙালি বাঙালির অধিকার নিয়ে থাকবে, Tiprasa তার অধিকার নিয়ে থাকবে, সংবিধান অধিকার twi chwngno ma bachai. Omo se kok, o agreement khaimano, Manik Sarkar hai borok wansa thang sayo. অবশ্য শঙ্কর বাবুদের মতো লোকেদের মানিক বাবু বুঝাইতে পারবেন না, কিন্তু যারা নিরীহ বাঙালি aborok thang sayo, দেখছেন নি, চুক্তি কইরা লইছে, বাঙালি তো শেষ। এ কি বলবো? Abo nagi ma sao, বাঙালিরা ভয় পেতে নেই। ওই চুক্তির মধ্যে বাঙালিদের কোনো বিরোধ, বাঙালিদের কিছু ক্ষতি হবে, এমন কোনো কথার উল্লেখ নেই। কিন্তু wansani khoti yai Tiprasa thangnani rokha kobosni montro le aro swijak tongo. Abo se ma torjak. Bini bai takhuk tei bukhuk song. Phainai 26 tarik. Bui ano swngo je chwng vote jitiya khai chini o agreement abo implement wnglak de. আরে শঙ্কর বাবু, এটা তো ছোট ছোট মন্ত্র এরা দেয়। কইতাছে, কই বিজেপি ভোটে না জিতলে, এখান থেকে না জিতলে ওই এগ্রিমেন্টটা বাস্তবায়ন হবে? হবে? অবশ্যই নাই। Chwng vote o fail wngphano, pass wngphano agreement obossoi bastobayon wngnai. Norok khorang kwrwi sai mano. Kintu chwng Tiprasarokbo daitto tongo. Bharat Sarkar chwngno thangnani bagwi kaisa rokha kobosmani, aboni bagwi hambai janokna bagwi Kriti Devi Debbarmano lokho lokho vote bai jiti rwui Modi ni thani chwngbo hambai yapharnai. Thanksgiving. Borok hai tini bangma Halam para rogo, Darlong para rogo kok tiri tonbaikha. BJP যদি মোদি আবার তৃতীয়বারের জন্য ক্ষমতাতে আসে, ST certificate বাতিল হয়ে যাবে। Abo ki Narendra Modi saka? Abo ki deshni স্বরাষ্ট্র মন্ত্রী saka? এটা কি ত্রিপুরার মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর প্রফেসর মানিক সাহাজি বলেছেন? এটা কি বুবাগ্রা বলেছেন? এটা কি এখানে শঙ্কর রায় বলেছেন? Kebo ya. কেউ কেউ বিজেপি bumung twiwi ST certificate বাতিল করে দেব বলে বলতেই পারে, কিন্তু এটা বিজেপি সরকারের নির্দেশ না। Ar abo jodi ni tongkhai, duniyani somosto ST ek wngwi chwng aphuru kaisa kok sagunai. Ano swngo, Sir Animesh, tangwi kok saya wng nwng tabuk? Abo tabuk issue liya hai. Jokhon abo phaikha, chwng khorang yachak kok sai. Tawaisa phainai, tawaisa thansa wngnai. কেউ কেউর সার্টিফিকেট বাতিল করবে না। Abono CPM ni indon. Borok bokhorok hai khe uansukjaro. Jubok ni bagwi samna swnamnai. Agreement to abono wngnai. আমি নির্বাচনের সময় এই প্রতিশ্রুতি দিতে পারি না। আমি বলতে পারবো না এটা। 26 তারিখ এপ্রিল নির্বাচন pai thangmani ulo khwnanai Tripura rajyoni Tiprasarok agreement o tamo tamo tong. Tini abo sanan joraya Nirbachon Commission ni guideline tongo. O comrade rokno thangwi case rinai Montri Animesh Debbarma কি বলছে দেখুন। Chwng aro khlaina thangya. Chwng thansa ma tongnai. Chini Karon ang nijero norok hai ang tungjago, ani to bwkhnai bo kwrwi aswk norok hai. Teibo hoki taktari no nango. Jar chini bapi hai bini bo kwrwi kha. Bini bo aswk khwnai kwrwi kha. Ani bo kwrwi kha, belai tungo. Tobe mo kok soitto. Je taklai Tripura rajyo je nirbachon wng tongo, o nirbachon duita seat no, o abki bar 400 bar manjak, ar 400 ni kom duita seat wngnai Poschim Tripura bai Purbo Tripura. Obossoi chwng joy labh khainai. Sutrang 50-60 jon borok mai twi khi kogwi a saka a chini khe kok samano vote bangla khe. Vote bwkha wng thangkha, thansa o vote wng thangkha, chwng agi Tiprasarok thansa, chini thansa o phaiwi chini Grihomontri deshni Amit Shah ji, Shankar Rai Mohodoy hai borok bo phaiwi Tiprasarokno agi lok khlai diba. De dhamaka haiya hinwi solai de. Tiprasarok buphang paiya, dham laga ke heiya hinwi solai tongma jaga. Shankar Rai hai borok rok, Amit Shah ji hai borok rok, Professor Doctor Manik Saha hai borok rok, borok bo Punjabi ni yaktwk no thorsawi dam lagai khe borok bo heiya hinwi bai kha. Ebong chini mannani teibo dakti dokha wngwi bagwi chwng Shankar Rai Mohodoy hai borok, Professor Doctor Manik Saha hai borok rokno belai belai hambai chwng yapharnani nango. Tiprasani bagwi kebengnai borok ya, Tiprasani bagwi kebengnai khe Manik Sarkar tei bini logini CPM bodol khlainai borok hai. Abo chwng ma sinai.